Daemon ex machina. Sten. Andri. Kutsu on sul seal? Jaa, seda ei saa, seda koera ei saa paitada. Aga kas see koera saab lüüa jalaga? See temaga ei saa väga nagu üldse interakteeruda. Aga ta sinu kohalolust ju kui saab nagu ikka, keelt. Ikka aimu. Ta nagu reageerib sulle natukene, jookseb järgi, tee midagi. Tüsia, pointu! Pointu! Okei, okay. Sinna ta huvi läks. See on Daemon X Machina, X on siis nagu päris X, mitte rist nagu PlayStationi puldil. Või 10 nagu Rooma number. Või, jah. See on mekka mäng. Vaatame, mis meil siin teha saame. Siin on, siit saame missioone võtta. Väga Aasia tundub olevat. Noh, see on mekka mäng, seega jah. Ütleme nii, et lähme vaatame kohe, mida me saame ära võtta või juurde panna. Nii. Meil on midagi siin. Op, select. Kus on? Nina peal. Paneme nina peale rõnga näiteks. Väga kena. Oi jumal, siin on veel neid või? Oota, oota. Select. Issand, 218. Ja sul on ainult üks või? Boy. Ei, siin on ka veel üks mingi Chinese letters. Paneme selle peale. Nii, kas meil on veel? Ei ole väga hea. See mulle meeldib. Mis see point on? Ei no, oota, ma kohe näitan sulle. Okei, okay, okei. Okay. Kumb on parem? See läheb peale. Kumbad on paremad jalad, need lähevad peale. Ma eeldan vähemalt. Siin on relvi ka või? Oi juudas. Mis on jumal. Ma isegi ei olnud teadlik. See on tunne nagu see oleks mänginud seda mängu. Jaa, ma ei olnud näinud. Ei, ma ei taha midagi remoota, lasta olla. Lähme minema, enne kui ma jäängi siia. Nii, missioonid. Võtame ühe. Võtame ränki. Ilmselgelt me oleme suhteliselt alguses, sest ma olen ainult teinud 1, 2, 3, 4 missiooni enne seda. Ja juu siis, mis see on mingi, ma olen side goali teinud, väga hea, see on positiivne. Mission briefing. Story on see, et kuu plahvatas ja siis suur tükk kuust kukkus maa peale. Ja siis on mingid AI robotid, asjad, värgid, kes kellega kakled. Ja siis erinevad kompanid annavad sulle mingid ülesandeid. Aga miks sa kakled nendega? Lihtsalt. Nad on õelad. Okay. Halvad. Corrupted AIs, näe. Kas me oleme öelnud, et me mängime seda Nintendo Switchi peal? See on Nintendo Switchi eksklusiiv mäng. Briefing over. Käisin hiljuti Tartuse Euroniksi e-spordi päeval ja siis seal õhtujuhid küsisid Euroniksi töötaja käest, et mille jaoks meil on need switchi vaja, kui me saame ka mobiili peal mänge mängida. Okei, heakene küll. Kuidas sa vastaksid sellisele küsimusele? No tavaliselt üritan mitte rumalate inimestega vestlusesse laskuda. Mina ka teen endast tulenevalt kõik, et nad ei saatuks minu elu teele, sest et sellise küsimuse peale ma tahaks vastata füüsiliselt. Miks selle tüübil see X näos on? Või on see rist? Tema ongi see X Daemon X Machinas. Kas sa tegid praegu nalja või? Jaa, see oli nali. Okei. Sellest on vähe on see nool juurde tehtud. Jaa. Et kui sa ei tea, siis siin. X on siin. Igaks juhuks. Kui sa ei märganud. Okei, see on ikka nii Jaapani mäng, kui veel Jaapani mäng olla saab. Suhtsalt jaapar mängi, jah. See on naljakas emo. Kõigil on samasugune kustüü, mul oli endal ka mingi kustüü. Painkiller. Okei. Bla. Milline sina sealt oled? Mina ei olegi siin. Ma ei räägi. Ma olen üks nendest peategelastest modernsetes videomängudes, kellel ei ole häält. Kellel ei ole häältega sõna. Ja läbi sellega sisu. Täpselt. Okay. Nii, replay briefing, me ei taha ühtegi neist asjadest teha. Lähme näitame lõpuks ometi mängu. Stiililiselt mulle meeldib see. Ta on nagu... No see on kole. Okei, nüüd on juba kena. Jaa, nüüd kui X tuli. Jaa. X teeb alati hea asjad paremaks, nagu selle tüübi nägu näiteks. Muidu oleks päris kole mees, aga... Jaa. Aga see... X, uublia. Ja võt, see on nüüd mäng. Lendame ringi ja tulistame asju. Aha. Jep. Väga hea. Ütme niimoodi, et visuaalselt ei näe kõige huvitavam teos välja. Ma arvan, et see on nagu suuke
selline taotlus, taotluslik siin, taotluslik. Et olla pärit nagu aastas 2006. No, et mitte viia tähelepanu mujale, kus seda ei ole vaja. Kui ta oleks nagu siuke kirjum, siis läheks see võib olla natukene kuidagi raskemaks see asjade hoomamine. Aga põhimõtteliselt jah, see on nagu veits pisut ühe ülbaline. Ma tõega eeldan, et kui sa oled selline hardcore meka mängude fan, ala Armored Core ja sellised asjad, siis ehk läheb peale ka. Kas sa tead mõnda, kes on hardcore meka mängude fan? Ta on hardcore meka fan üleüldiselt, kes nagu paneb neid kandami neid mudeleid kokku ja sellised asjad. Aga see on nagu tuus minu mõelest. Aga selle mängu kohta ma seda nagu öelda ei oskaks. Ma ei tea, mulle ta nagu istus mingil moel ka siis, kui see esimene nii-öelda beta demo laadne asi välja tuli ja see väidetavalt, noh, tegelikult oligi, oli nagu kehvem kui see lõppversioon nüüd on, see on hästi palju parandusi tehti ja noh, selles mõttes, et see on siuke monotoone mindless fun. Minu jaoks kindlasti on siin mekafänne, kes tulevad ütlevad, millega ma nagu mööda panen. Ma arvan, et nende laus on see, sa oled loll, sa ei saa aru lihtsalt. Jaa, põhimõtteliselt küll. Tõenäoliselt saaksin asja veelgi sujuvamalt teha. Lihtsalt ei ole veel kõiki neid mehaanikaid hoomanud. Kindlasti ei ole ta kõige... Kuidas ma ütlen, ligi tõmbavam Nintendo Switch eksklusiiv, mis septembrikuus ilmus, 13 september oli see. Ja ma ei tea, oleneb kumb video enne jõuab, siis Borderlands 3 tuli täpselt samal päeval välja. Nüüd tuli meelda. Aga ta ei ole ka selles mõttes, et ei ole ka kõige kehvem mäng. Ma arvan, et siuke täitsa adekvaatne asi, mida enda Switchi kollektsiooni lisada. Okei. Läme saame natuke. Terveks. Seebi mulli sees või? Jah. Kaunis seebi mull. Mis siin jaurad siin? No. Tu siia. Ah, saigi. Hops. Oota, kus sa oled nüüd? Tu siia. Sõidame ka. Liugled. Jah. Mingil hetkel peaksid sa saama enda mekast välja kronida. Mul ei ole nagu põhjust olnud see niimoodi. Okei. Ah, näe. Ja saigi otsa. No jah. Selline ongi. Põhimõtteliselt see on siuke kogu mäng. Aha. Palju õnne Nintendo Switchi omanikus. Ei no, selles mõttes, et see on igati adekvaatne mäng. Okei, ei. Selles mõttes, et jätan sulle õiguse nii arvata. Ok, näeme järgmine video. Tšau.